John bung 15, cang 15 kan zoh a si len kan Bawipa Jesuh Khrih in, "Nannih tla cu hnen-um tiah ka lo ti nawn lo. Ziangahtile hnen-um cun a Bawipa ih tuahmi kha a thei lo. Hnen-um ti nawn loin rualpi tiah ka lo ko. Ziangahtile ka Pa ih hnen ihsin ka theihmi hmuahhmuah cu ka lo sim ṭheh zo a si," tiah a ti. Na rualpi ṭha bik ah Jesuh ret awla caan tinkim ah amah pawlkom ringring aw. Ziangahtile anih cu Pathian nung thihnak neh ih thosaltu umsun a si. Anih cu rualpi hmuahhmuah lakih rualpi ṭha bik, rinum bik a si. Anih cu a rinum ih ziangtik caan khalah in phatsan dah lo. Anih cu kan harsatnak le kan buainak lakih ta in bawmtu nai bik a si. Anih cun ziangtik hmanah na siatnak a tawlrel dah lo ding. Anih cun ziangtinkim ah na ṭhatnak bikin khua a lo khanpi ding. Anih cun na ṭul caan ah khuaruahhar mangbangza bawmhnak a lo pe ding. Anih cun khui hmun khalah, ziangvek dinhmun khalah a lo sawn in a lo umpi ding. Anih cun a lo duhdawt in na hrangah a nunnak tiang a lo hlan. Anih cun na nunnak hrangih thil ṭha vanlam thuthup a lo sim peh vivo ding. Curuangah nang khal in na rualpi ṭha bik ah Jesuh ret in amah cu zing, sun le zan caan tinkim ah pawlkom aw. Cutin na nunnak cu a cak ding ih a hninghno ringring ding a si.